Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aziya Bangladec aiccí rifuzi boinni, bar mulukot aiccí rifuzi boinni, añárar niyot ki? Añí to onora guruf ba zedún niki asé, beggúnor mazé awaz fúnidde, beggún duha dagabazi, ezzone ezzone attack goron, ezzone ezzone dase háraf hoón, e bana awaz hín neledde. Kiyólla? Añárattú gulamiyot aigiyé de tolla. Ó mor báiyain, beggún bái bái, eçé honó ki forok nái. Honó ki forok nái. Koumottú gulamiyot aigiyé goi. Hétolla jahaliyot aigiyé goi. Hétolla koumore ezzone ezzonor hotá hoti honó kisimor ki nái. Háiya, corom kessú nái. Hoó za. Kiyólla? Beggúnottú gulamiyot aigiyé de tolla. Añí honó bála hoiddé no, añí hóraf. Fura koumottú gulamiyot aigiyé de tolla. Kiyólla? Aijja 75 bosór foijjonto gulamiyotor training dedde añáráre. Zedún elómdar ókkol sók ola asé, ín beggún gulam, beggún tabber uore. Kibáfe háiyum, goru moic hában, kibáfe háiyum, kengóri bisiyum koumore, e torika ibá. Hé hotálla báiyain, torika ín félai dógoi. Ruáingare, Ruáingar nam besare félai dógoi. Aijja añárattú fight kiyólla lagedde? Onora forana party, dosana party, ó party, e party, añárattú fight kiyólla lagedde? Añárattú right lagedde. Tuáñra aijja eto bosór besa kina goijjó de, duha didi besa kina hári no faror ar fight banodde onora duniyaire fúnadde. Añárattú honó fight nái. Honó party no accíl de tolla. Arkan Rohingya Salvation Army ttú uçá foijjé de. Aijja party táite buli añára genocide gorí no faittó. Hé hotálla báiyain, inor kodor goró. Zodi no kodor goró de óile ARSA r kessú no óibo. Onora hálak ói zaiba goi. Ín Arkanor zobinor maze accíl de gozob. Kessú uwaiccá mori zaiba goi, kessú gulit mori zaiba goi, bout dhila moriba. Kiyólla? Allar torfóttu accíl de azab ibá. ARSA hoó de ibá nizolla no, fura koum ARSA boniyóre decór hókolla, raitolla tíyaiyé de. Hé hotálla beggún gor gor. Zodi ARSA bonot dóile, aijja doroiya bonot dóile, dec faiba, añára dec no faiba. Gulamit táa foribó. Hétolla iman zitarattú nái, hítara foicá faile mottor besa kina ói zagói. Te híyendilla maincóre onora saik goró. Zedún guruf bát asé, inor maze saik goró. Hé hotálla borbazi ókkol, báiyain ókkol, zendilla faro, demake faro, foicá faro, hé? Izzot ehteram goró. Híbare zodi izzot ehteram no goró de óile, onora hálaki, onora ói zaiba goi, ói zaiba goi. Hétolla beggún ARSA bonibolla kucíc goró. Eçé partyr nam honíkka no dóriba. UTF party, UTF partyr nam dóro de ibá munafekor alamot, beimanor alamot, nacukurir alamot, naformanir alamot. Te hétolla honó party nái eçé. Arkan Rohingya Salvation Army zibá óuk goi. Héti ibá folana, ibá folana party, ibá ARSA party, goddé beggún beiman ókkol bar mulukor híne goródde. Añárattú ARSA ki faiyé? Hé? Islami maze ki faiyé? Nobir Sinhare ki faiyé? Nobir Sinha hoçé military goli, addí buda foñsi giyé falla. Yar óde Nobir Sinhar gurufor nam dórer. Ín kiyólla goródde? E nafakor fuain. Ín cúri de felogói. Arkanor zobinot zedún lorai gorí beggún ARSA. Eçé honó party ói no fare. Honikor namot thiañ tulile thiañ fúta no diba, hono partir namot mazé thiañ tulile Ruáingga koume sára no diba, zodi dor dóre tuáñra jahannamor tikit kinna banibo. Manúic gumra ói giyé, jahil ói giyé goi. E torikale táki zaibo, 2-5 bosóror bútore murtad ói zaito koum íba. Ki alem, zalem, beggún ek cámila. Hé hotalla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, beci duk asé, duk faiba de, cúk faiba de. Kiyólla koum íbare musolman bana foribó. Din hárai félaiye, dinore beser de, din besa cíkki de. Hétolla cúri di félaibo torika íba. Beggúne Arakan Rohingya Salvation Army boni ekottor ói juriyóre zodi ham goródde óile tuáñra Arkanor zominor hókumot ehón. Hókumot Arkanor zominot. Mok hodin báca Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu, Sri Lankattú, intu aní kina tarár nationality diyóre añáráre zulum gorédde. In Bormar hókumote hoói no fare. Bormar hókumotor ain aini híba, híba eçé Bangla, giya Borma Arkanot zaiyóre báñgi féle. Toi Moncayi Monzakka ain, zulumi kain ain, íba nelaiye hone, e Ruáingga dalal ókkol, elómdar ókkol, zini beiman ókkol asé bar mulukor mazé, e híne nelaiye de. Etolla añárattú iín honó kiyóre no lager, honó elómdar nái, honó asé lidar bar mulukor mazé zindigi tháই bañdí bañdí gúror, tuáñra lidar mano za, tuáñra tabbe dalal. E Nesilimma, e Tunkinna, e Rezauddinna. Nafak ókkol uçái. Tuáñrar gaa óti, gujjó óti, fuain óti, beggún doulot óti, beggún háramor bútore. Háile moille horze beze, jahannamot za foribó. Koumore duha di di, besa kina gorí gorí, ezone ezone laga di di, hé? Koumore zulum humma félai diyó de. Añárattú ki party eçé? Eçé honó party nái. Honó group nái. Honó group nái de, tolla Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá foijjé de. Tuáñra beiman ókkole ze 20, 50, 75 bosór foijjonto besa kina gorí gorí koumore, Ruáingga koumore gola haçi haçi háiye liya. Aijjó foijjonto lidaror nam dórotte córom no lager, partyr nam dórotte córom no lager, honó party nái. Ze honó ki Arkanor zominot zaiyóre hátiyar dóribo, íba beggún Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile tuñí kamiyab ói zai faribá de. Aijja Mok Bormaiye no dhorar kiyá añáráre? Tuáñra de imandar manúic. No dhorar kiyá? Tuáñrar bútore iman nái de tolla. Tuáñra tarár gulami sóo de tolla. Tuáñra de beiman ókkol. Iman nái tuáñrattú. Añárattú honó giya gorá fodde, añárar right tán loi félaiye de, añárar right tán lage de añárattú. Duniyare bisar diyóre, añárar right tán loi buli óre bisar diyé de. Tuáñrattú kiyólla edún fight gorá forer, ong gorá forer, mara forer, dóra forer, iín kiyólla goródde? E nafakor fuain. Tuáñra honó kiyé lidar boni no faribá Arkanor zominor mazé. Ehón Arkanor zominor hókumot soler ehón. Tuáñra ki zano? Koumottú saza hái za foribó. Allar gosob ziyán niki asé híyan fai za foribó. Wácci moribó, guli háiye moribó. Kiyór naforman? Allar naformani. Bondar naformani tolla. Aijja zodi beggún ekjut óiyore, ekottor óiyore zodi ham goittám, e niyote fikire, añáráre Allaye sáñt dito. Toi yad asé ki na hoó, tuáñra munafek foijjonto golai de eçé. Ya Allaye sáñt diyé né naki no de? Kafere zala goijjíl de hín, tuáñráre Allaye foóñsai diyé, tuáñrar átor mazé. Iín de Allar rahámot, iín de Allar modot. Ziín imandar ókkol asé, iín juçíyore zettó ham gorér, Allaye rahámot eçé foóñsi giyé, Allar házanottú foóñsai diyé Allaye. Eçé duniyar mazé zedún hókumot gorér, ong gorér, eng gorér, kafer dec, musolmanor dec zedún asé, Beggún har? Allar. Tuñí zodi Allah ola ói zagói de óile, Allaye tuáñre híntu foóñsa dibo. Kaferor decóttu foóñsa dibo. Híyanor iman nái? Háile beggúnottu mori zai foribo de no. Duniyaittú kissú loi zai fariba né? Kiyamot bor azabot táiba. Ziín niki onora, ziín niki koumor biruddé ham gorór, koumor hélaf ham gorór, dinoré besór, koumoré besór, onorar bodnam. Wakaruddin moijjé, Hanifa moijjé, iínor izzot asé né? Aijja koumoré bák bák gorí diyé de, ei munafekor fuain iíne. Etolla iín cúri dogói, ziín goríba iín ek niyote fikir loi zodi ham goródde óile, háliya kamiyab, háliya hókumot Ruáingar. Arkanor zomin Ruáingar. Duniyair kanun yó Ruáingar, endi yó Ruáingar. Kiyólla añára genocide goijjí de tolla. Te héçe añáttu lok goli oro. Añí fathi, folana fathi, eon gorí, kiyólla bodmacai goródde uçái? Corom no lage? Lidaror nam dóitte? Suddin nafak ókkol. Zeteddin foijjonto Ruáingar jomhuri, Ruáingar guruf mazé no golo bái, Ruáingar fathir mazé, Arkan Ruáinga Salvation Armyr mazé no golo bái, eteddin foijjonto tuáñra izzot no faiba. Tuáñra beizzoti gora zaibo. Etolla beimani ar no goijjó, dinoré ar no boisso. Cúri di felo goi. Basi no fariba honike. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.